Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Good afternoon, class. Good afternoon. How are you today? I'm fine. Thank you. And you? I'm good too, thank you. Wow. Okay. Let's take out your attendance. Alvita, yang mana? Anggun? Ada? Apa? Balik Anda ya? Klasik. Jarang? Siapa? Dewa? Dewa? Before we start our lesson, last week kita belajar lama-lama sih? Enggak? Ini buat you. Last week, minggu lalu kita belajar tentang apa? Mata kerja apa? Oh iya, mata kerja. Modal ya? Modal. Masih ingat nggak? Modal itu apa? Raise your hand. Yang masih ingat, angkat tangannya. Ayo, baru juga minggu lalu. Kau udah lupa. Model itu apa aja? Coba kemarin contohnya apa aja? Ada apa aja? Apa? Angkat tangan ya? Raise your hand. Apa ya? However itu conjunction. Should ya, should. Terus apa lagi? Must, might, must. Apa lagi? Apa Vigo? Coba apa? Kalau conjunction apa aja? Apa? Can. And. Ya. Terus? Also. Ya, also. Terus? Also. And Ya, minggu lalu kita belajar tentang modal dan conjunction. Dan today we are going to discuss about disagreement and agreement. Pernah nggak tentang ini? Ya. Before we start our lesson, let's check your spirit first. Masih semangat enggak? Did you remember the tongue twister that I gave you? Yes. Masih kan? Ayo kita coba dulu ya. Masih ingat kan? Nih. Ayo kita mulai. 1, 2, 3, go. Pakai nada bisa nggak? Bisa. Bisa. Coba bahasa. No. Ayo, sekali lagi. 1, 2, 3, go. Baby butter from some butter, but she made the butter sweeter. If I put it in my butter, it will make my butter bitter. But
agreement? Agreement is an expression used when someone accepts or shares the same opinion with another person. Maksudnya apa? Ada yang tahu? Ketika seseorang setuju dengan opini yang sama dengan orang lain. Ya. Jadi agreement adalah ekspresi yang digunakan ketika seseorang itu menerima atau memiliki pendapat yang sama dengan orang lain. Example of expression like I agree with you. Kalau kalian setuju sama pendapat orang lain atau pendapat kalian itu sama kayak orang tersebut ya, kalian bisa bilang I agree with you. Coba repeat after me. I agree with you. I agree with you. Oke, nah, yang selanjutnya bisa pakai that's true. Exactly. I think so too. You are absolutely right. Atau bisa juga I couldn't agree more. Dalam ungkapan ini, lalu maksudnya itu sama I agree with you. Aku tuh setuju sama pendapat kamu, atau that's true. Ya, benar, pendapatmu itu benar. Atau I couldn't agree more. Di sini dia itu bentuknya negatif, tetapi artinya dia positif. Maksudnya aku tuh setuju banget sama kamu, bukan aku nggak setuju banget sama kamu, bukan. Tapi aku tuh sepenuhnya setuju, aku 100% setuju sama kamu. Jadi kalau kalian setuju sama orang lain tuh udah setuju banget, 100% setuju. Bisa pakai I couldn't agree more. Did you get the point? Yeah. Selanjutnya ada disagreement. What is disagreement? Disagreement is an expression used when someone does not accept or has a different opinion from someone else. Maksudnya ada yang mengerti? Apa? Coba yang tahu angkat tangan. Siapa? Coba. Ya, jadi yang lain dengerin, kalau memang ketika itu tidak setuju dengan opini dari kita dan juga orang lain. Jadi penolakan. Jadi disagreement adalah ekspresi yang digunakan, ekspresi atau ungkapan yang digunakan ketika seseorang itu tidak menerima atau tidak setuju dengan pendapat orang lain. Kembalikan dari agreement. Ya. Oke, ini kita sini after me. I don't agree. I don't agree. I disagree. I don't think so. I'm not sure about that. That's not how I see it. I see your point, but I disagree. Contoh dalam dialognya, Mira said, I love rainy days. They make me feel calm. And Anna said, I don't think so. I prefer sunny days because I can play outside. Okay, from this example, where is the expression of disagreement? I don't think so. Coba yang belakang, Marcel. Mana yang expression of disagreement dalam contoh ini? I don't know. Yang mana? I don't agree. I don't think so. Kenapa? Karena tulisan Apa? Karena dia jadi kan. Did you get the point? Paham? This is like example of that. Ada yang mau langsung maju atau mau dicontohin dulu? bisa ya.
Oh, is that your name bag? Yes, I think it's just. And I guess yesterday. I agree. It's not nice and practical. Practical. I will say it's right, but I like the color. I disagree. Bright color can be fun. I like the color. Gimana? Ada nggak di sini Ada. expression of agreement or disagreement? Yang mana? I disagree. Ada di itu apa? Oh, disagree. Yang lain? Nggak ada. Give applause buat I agree. It looks nice and practical. Some people say it's bright, but I don't prefer. I disagree. Bright color can be fine. Can be fun. Yeah, nice. Where is the statement on the Thank you, Keep Plus buat Anjani dan Kalian sudah paham dengan materi hari ini? Apa? Coba siapa yang dapat menyimpulkan tentang materi hari ini? You can raise your hand. Ayo dong, jangan malu. Oke, Anjani. Menerima opini dari orang lain yang disagreement itu tuh mengenai kita pendapat terhadap opini yang akan terjadi. Ya, oke, bagus sih. Applause buat Anjani. Cuma suka apa yang Anjani omongin. Dengerin nggak? Oke, apa itu agreement? Menerima apa? Ya, menerima pendapat. Kalau disagreement? Iya. Oke, jadi ketika kita itu setuju dengan orang lain, dengan pendapat orang lain, kita menggunakan expression of agreement. Kalau kita tidak setuju, kita menggunakan expression of disagreement.